Bagi malam kini kala gurus diminta oleh bagura malam kini. Oh, oi, apa hilang mendela mati. Kamalaun tuang di bawah Batam balaruina alamati. Lulu sawadi rawang indah aguno ditundolai oi guru ala toma indah aguno dikanalai dikanalainan duangan kala guru selama ama minta lai bagurasa malamku oh mande mati baba apa indah lai baradi baan sai pulo karam dende nyona akan koe bahkan Allah diagi baganti kami barenang
lepati bangsa ikan asisi dek nana kayo tadang pulang ayatan di den tuana dek batamu dek sari Baru suamina tak dendang tanggung marato malam ini oh ya waktu badani dapat unolai dia lama marinan anare banda 10 sudah aiko oh ya wa alusu abada Allah kemana untuk angkat hadirau pengarang